वॉइस आपका इसका म्यूट कर दीजिए। Right, so is my presentation visible now? Yes, ma'am, it is visible. Yeah, so I was saying that failure is important for success. Now here आप लोगों के सामने there are three images, three people, ठीक है? The first one is Einstein, who is termed as genius, but if to tell you, आइंस्टाइन जब 4 साल के थे तब तक भी वो बोलना नहीं जानते थे. So जो भी टीचर्स थे उनको देखते थे, they used to say that he is mentally retarded, that he has some brain issue, that's why हम वो और बच्चों की तरह he can't speak. But later on in his life, he proved everybody wrong, and now he's called as a genius. He has an IQ level of more than 160, which is above average. Second, our very own Abdul Kalam ji, he is a great inspiration for all of us. So when he started his career as a scientist, he failed in his very first project, which was SLV-3 launch. SLV is basically satellite launch vehicle. So he was a scientist with ISRO, trying to launch a satellite, but he failed. But the very next year, he was able to launch it successfully, and after that, he got so successful that we term him a missile man. And the third, from our very own sports fraternity, he is Mr. Sandeep Singh. So he was our ex-field hockey captain, national team captain, and for those who don't know, he was accidentally shot in 2006, and for almost a year he was in wheelchair. Now you can imagine somebody on a wheelchair coming back and really being successful as a captain, leading the team, and also after that helping India win the Sultan Azlan Cup, which is a very prestigious hockey cup after 13 years. So this all tells us, in short, that greatest failure, they are the stepping stone of greatest success. So yes, to fail is important because it helps us realize our true potential. It encourages us, it brings that inner motivation within us. Now, coming to the topic, which is that pyramid of success. Now, slowly, after every slide, we'll start building this pyramid, that what it means to really being successful. So here, if you see, in the step 1, we should be dreaming. That's the basic pillar I feel is important, that we should all have that courage to dream. हम सबको सपने देखने चाहिए that yes, we want to be at some place one day. हम एक दिन बड़े होके ये बनेंगे या हम इस तरीके से इस गोल को अचीव करेंगे. So that dream should be very big, something which should challenge you all. That it could be anything, like if let's say you all are sports person, so it could be समथिंग लाइक आपको स्टेट चैंपियन बनना है या आपको नेशनल चैंपियन बनना है या फिर आपको लेट्स से ओलंपिक मेडलिस्ट बनना है. सो दीज आर योर पर्टिकुलर बिग ड्रीम्स व्हिच यू ऑल विल वर्क हार्ड टुवर्ड्स इन योर स्पोर्ट्स करियर. नाउ ड्रीमिंग, जस्ट ड्रीमिंग इज नॉट इनफ. द काइंड ऑफ स्किल्स इट रिक्वायर्स, जो आपके पर्सनालिटी के स्किल्स हैं, उसके अंदर द मोस्ट इम्पॉर्टेंट इज दैट यू हैव टू बी योरसेल्फ. जब हम लोग कोई भी ड्रीम करते हैं तो हमारे आसपास बहुत लोग ऐसे होंगे विल टेल अस नो दिस इज नॉट रियली पॉसिबल,
they will pull you down. आपके friends आपको joke करेंगे, आपके parents बोलेंगे कि नहीं नहीं ये चीज़ तो possible ही नहीं है. So if you have a dream, deep balance in your mind, अपने mind में अगर आपको लगता है कि ये एक चीज़ है जो आप कर सकते हो अपनी कड़ी मेहनत के साथ, तो definitely you should stick to that. You should feel confident that you should believe in yourself that yes, I think I can do it, and keep reminding yourself this irrespective of what all others tell you. After that, the second step I consider important is having a purpose or a goal. So just dreaming is not enough. It's not like that आज आपने सपना देखा है अगले 2 साल 4 साल 5 साल बाद वो अपने आप पूरा हो जाएगा. It's not possible. You need to have a definite purpose and a goal and a target. It could be a short-term target or a long-term target. That short-term target should lead to that long-term goal. So for example, जब हम लोग when we do a skill training in sports, there is a purpose behind it. जब आपके coaches आपको motivate करते हैं that you know you should be regular in your skill training, maybe fencing, they all are trying to they all are trying to build that agility or flexibility in you. So that's their target, that I want to make my athlete flexible enough so that he is ready to face the competitor. Similarly, when you undergo the strength training, आप लोगों का endurance level बढ़ता है. Even if we whenever we eat also, हम लोग जब खाना खाते हैं, आपके coaches जो आपको recommend करते हैं या आपके dietitians, they want to make you fit. So that particular goal will help you in the overall goal of achieving your target of becoming better in your sport. Now the soft skills, इसके लिए जो हमारी personality के skills हमें चाहिए इस purpose या goal को achieve करने के लिए, these are your fitness, that for example you should be fit in your mind and your body equally, that you should act, you should eat, and you should think in the right manner. Your skill set should be such that with practice you should become better every time. And when you learn or acquire some skill, you should have a sense of team spirit. So for example, if your team has people who are not able to do as good as you are doing, then you should be very eager to help them out, because it's just a process of learning. So the more you help people around you, your own friends, then you build that team spirit, and it helps you really resolve difficult situations in your own particular game. Coming on to the step 3. So once we have a goal or a target which we are working towards, we should always have a strategic plan, because everybody is working hard. So for example, if you are in, let's say, fencing only, and I am your opponent, you must also be learning all the rules and all the rules of the game. You must be also practicing. Similarly, I am also practicing. So how do we decide that who will win now? So here your strategic plan comes into picture, कि आप किस तरीके से competition ready होने के साथ साथ competitor ready होते हो. By competitor I mean your opponent. या फिर weight lifting में भी, let's say आपकी अपनी weight category में, if you know that this is your potential opponent, then you should really understand that आपका opponent किस तरीके से react करेगा उस situation में, उस particular important game के दिन. So if you can see in the image here, a good player plays where the ball is, but a great player knows where the ball is going to be. ये एक एग्जाम्पल है हॉकी फील्ड का. सो यहाँ पे जो ग्रेट प्लेयर की पहचान है वो नेक्स्ट स्टेप के ऊपर है, दैट बॉल हॉकी स्टिक से उसको खेलना इज इम्पॉर्टेंट, बट देन यू शुड ऑल्सो बी एबल टू अंडरस्टैंड कि वो नेक्स्ट कहाँ पे जाएगी एंड द नेक्स्ट मूव विल बी व्हाट. सो दैट इज वी कॉल्ड एज स्ट्रैटेजिक प्लान, wherein we understand the competition and the competitor.
So that is also very important, that you keep on evaluating आपके अपने particular strengths, your opponent strength, and you keep on reading about it, learning, practicing. And in doing this, the soft skills you would need is, first of all, self control, because आपका जो thought process है वो original होना चाहिए. You should be able to regulate your own emotions, ठीक है, so that others are not able to overpower you. Also in the field, when you're performing in your particular field or in your particular game, you should be very alert and active in your approach, wherein you should be able to quickly turn around things and also understand आपके opponent के particular जो move आपने जो चीजें सीखी हैं उनके बारे में, you bring that everything into practice. And definitely determination is one of the key aspects, wherein you don't get bogged down by your competitor or opponent that he is better or she is better than me. You should give yourself time. आप लोगों को सबको patience के साथ you should approach your particular practice, and you should slowly improve in your own game. Now, the fourth step, and very important, I feel this is the most important step, which is that हमने जो सीखा अभी तक, या हम अपने गेम में अपने कोचेस की हेल्प से हम जो भी अपने गेम के बारे में सीखते हैं, उसको रिव्यू करना बहुत इम्पोर्टेंट है. बिकॉज जब हम रिव्यू करते हैं तभी हमें समझ आता है कि जितनी भी अभी तक हमने मेहनत करी है उसका क्या रिजल्ट है और उसमें क्या इम्प्रूवमेंट्स हमें चाहिए. सो हियर वी शुड बी वेरी ओपन एज चिल्ड्रन, बिकॉज हम लोग की एक हैबिट होती है कि आपका कोच या आपका टीचर आपको अगर कुछ क्रिटिसाइज कर दे कि आपकी ये गलती है या आप अच्छा नहीं कर रहे हो, तो हम लोग उस चीज़ को ऐसे लेते हैं कि टीचर इज बीइंग बायस्ड टुवर्ड्स अस, कि वो हमारी प्रॉब्लम को नहीं समझ रहे हैं, या फिर वो हमें नहीं समझ रहे हैं, या फिर वो हम में ही गलती निकालते हैं. ऐसा नहीं है. It's more about that we should all be open to criticism. Criticism, by that I mean it's not a negative thing. It's more about जो हमारे अंदर कमियां हैं, we should be able to improve on that. And at the same time, we should be in a cooperative mode. By cooperative mode, I mean that we should, अगर हमारे अंदर कोई improvement का scope है जो हमारे coach को लगता है, तो we should be cooperating with that, कि हम लोग उनसे पूछें, उनकी मदद से हम उस चीज़ को इम्प्रूव करें. एंड इसके लिए जो सॉफ्ट स्किल्स आप लोगों को प्रैक्टिस करने चाहिए वो है हार्ड वर्क. डेफिनेटली हार्ड वर्क हैज़ नो रिप्लेसमेंट. सो इन हार्ड वर्क वी शुड really be working hard towards achieving our goal, and then practicing and then re-achieving our new target. Also, हमारे लिए friendship is also becomes a very important component, because when we have friends around us, जो हमारे अच्छे दोस्त होते हैं, वो हमेशा हमारी मदद करते हैं हमारी कमियां या हमारे अंदर जो इम्प्रूवमेंट एरियाज है उनको आइडेंटिफाई करने में. प्लस वो हमारे एज ग्रुप के होते हैं, तो हमारे लिए बहुत इम्पोर्टेंट हो जाता है. इट्स वेरी इजी फॉर अस टू रियली अंडरस्टैंड. सो इट्स ऑलवेज गुड टू हैव फ्रेंड्स, बी ओपन टू आइडियाज, and also be a loyal friend, so that people can trust you, you can trust others, and that way that whole feedback mechanism becomes good. Also, in this process we need to cooperate, because we can't be like that my way is the best way. You have to find the best way with the help of other people's views also, and you have to be very enthusiastic, so that every day you come on the ground or the field, and every day you practice, and every day you make the day special. So these are the four main steps which will help you move towards your goal or be successful. So lastly, here I have put up everything together now. अभी तक जितना हमने सीखा, so if you see that
this is the entire pillar. Now I've completed this pillar, and at the top of it, it is success. Now, if you will notice here, at the top, the topmost block here, it talks about personal best. It doesn't talks about winning. जब भी हम कोई चीज़ की तैयारी करते हैं, एक कंपटीशन के लिए डेफिनेटली विनिंग हमारे माइंड में होता है that we should come out as winners. But to be really successful in life, you should be able to understand that winning is not possible every time. हम हर गेम, हर बार, हर जगह नहीं जीत सकते हैं. So important is that, are we able to give our personal best? Are we able to really improve as a person, as a sports person in our own life? So that's why winning, I don't consider as the most important thing as being successful. For me, personal best is the most important thing. Now, so we have completed that pillar, and I hope आप सब बच्चों को थोड़ा बहुत भी समझ आएगा, तो I feel I would be successful as a talker today, because I'll be able to give you some good thoughts to start your day with. Now we also need to understand that whatever we practice, हम जितना भी hard work करें, still उस दिन ऐसा भी हो सकता है that we are not successful. And the people around you feel कि it's very easy, you know, अगर आप मेहनत करोगे तो ये हो जाएगा achieve, या आप lucky होगे उस दिन तो आप achieve कर लोगे. So trust me, success is no luck. It doesn't matter that, it doesn't happen like that कि एक दिन आप lucky होगे तो आप जीत जाओगे. It's not possible. So even if everybody thinks that it's a straight curve here, but actually it is really complicated. You have to practice every day, come enthusiastic in your mind every day, regulate yourself every day, be in your emotional control. Everything is very important. And most important thing is that you have to stretch out of your comfort zone. And that by comfort zone, I mean that you have to push your boundaries. So आज अगर आपने let's say आपने बोला कि मैं महीने भर से प्रैक्टिस कर रहा हूँ, चलो ठीक है, एक हफ्ते का ब्रेक लेता हूँ, और आपका कोच आपको बोल रहे हैं कि नहीं, you should practice. So it doesn't happen that way. You have to listen to your coaches around. You have to really come out of your comfort zone, work hard and achieve that point of success. Now, lastly, this is my last slide. So you all can really pay attention here. So अभी जितनी हमने बातें करी, even when you will practice it in your own sports field, be it fencing, be it weightlifting, one important message I want you all children to really take from today's session, which is that it is about finishing the race which we have started by putting your dream into action. And by finishing the race, I don't mean being the winner. So I want to show you a video, and it's a 3-minute video. I would want कि आप सब बच्चे लोग इसको देखें, and इसको देख के ये सीखें कि actually what should be a athlete, what is a game spirit, what is an athlete spirit. So I'll just play it for you all, children. Just watch it carefully. Is it, one second. Coach Pandyan, is it like my video voice is coming? It's coming. Yeah? Yeah. So you please all watch it carefully. So sorry, just to give you a introduction, this athlete, he's a sprinter and he specializes in 400 meter, and he's a British sprinter, very famous person, Derek. Okay.
So I hope everybody of you understood the meaning of the video here, which is that we all prepare for the final day. हम लोग सब अपना best practice के बाद अपनी particular form को achieve करते हैं, and then we go on that particular day to give our best in the sport, in our particular game. But unfortunate things can happen with anybody of us. ठीक है, जैसे इस पर्टिकुलर वीडियो में ये जो स्प्रिंटर थे एथलीट, अचानक से इनके हैमस्ट्रिंग में इंजरी हो जाती है and he's not able to really complete. But still, as a sports person, he decides that I will finish the lap, that whole track, irrespective of the fact that I'm already out of the race. So I want you all to really imbibe this kind of quality that हम लोग हार्ड वर्क करें अपनी पर्टिकुलर फील्ड में, हम लोग प्रैक्टिस करें, हम लोग we try to improve ourselves every day and be the best in our games, but then on that particular day, if anything goes wrong, we don't lose our morale, we don't lose our motivation, and we come out better, we come out stronger in the next game. So that is all from my side. And अगर किसी को भी कोई भी question है, any basic question, because I know आप लोगों का age group is very you all are very young children, so if there is anything you want to ask, please feel free to ask me. Thank you. फेंसर्स, आप में से किसी का कोई डाउट है, कुछ पूछना चाहते हैं तो आप मैडम से पूछ सकते हैं. और सिमिलरली वेट लिफ्टिंग, सर मैडम इट वाज वंडरफुल प्रेजेंटेशन. कुछ चीजें तो बहुत इंस्पायरिंग थी. तो बच्चों से रिक्वेस्ट है कि अगर आपको कोई डाउट है, कुछ पूछना चाहते हैं. मैं आपको बताना चाहता हूँ कि मैडम जो है सिविल सर्वेंट के एस्पिरेंट रहे हैं, उसके थ्रू हमारे डिपार्टमेंट में आए हैं. तो शी नोज द बेटर थिंग्स की कैसे अपनी पर्सनैलिटी को, कैसे अपने सॉफ्ट स्किल्स को इम्प्रूव करना है. तो अगर आपको कोई डाउट है, कुछ पूछना चाहते हैं तो प्लीज आप पूछ सकते हैं. Fencers. I can few questions in the chat box, and I think they all relate to the same thing, how to prepare mentally. So I would want to say that I'm not a very I'm not an expert here, but जो मैंने अपनी life से सीखा, I can just share that. So हमारा basically दो चीजें होती हैं, हमारी physical fitness and mental fitness, and we think that physical fitness is important, हम लोग exercise करते हैं and you know we take a good diet, and अगर हमें कोई चोट लग जाती है तो हम तुरंत डॉक्टर के पास जाते हैं कि अच्छा चलो आज हमारे हाथ में चोट लग गई, ये वो. बट उससे भी कहीं ज्यादा इम्पोर्टेंट है हमारी मेंटल फिटनेस. वो जो मेंटल फिटनेस है, दैट मीन्स दैट स्टेट ऑफ माइंड के हर दिन सेम नहीं होता है. एवरी डे वी अंडरगो अ लॉट ऑफ इमोशंस, अ लॉट ऑफ सिचुएशंस. किसी दिन हम लोग जीतेंगे, किसी दिन हारेंगे, किसी दिन टीचर से डांट पड़ जाएगी, किसी दिन पेरेंट्स ने कुछ कह दिया, किसी दिन हमें लगेगा हम नर्वस होंगे कि हम ये नहीं कर सकते. So these are all our mental state of mind which keep on fluctuating. ठीक है, and it's very natural to have this. Now to really manage this mental state, because we can't stop these emotions, these are our part of being human. हम लोग को ये चीज हम खत्म नहीं कर पाएंगे, ये चीज के नर्वस नहीं होना या फिर टेंशन नहीं लेना, ये वो. Important is to really manage the emotions, कि आप किस तरीके से अपने thought process को manage करते हो, and you still go on with your own life. So for example, अगर हमें कोई भी particular ऐसे thoughts आते हैं कि आज हमारा कोई big competition है
और हम लोग नर्वस हैं कि नहीं हमारा ओपोनेंट हमसे बेटर है, या हम लोग नहीं कर पाएंगे, या मैंने ये प्रैक्टिस नहीं किया, या आज मेरे को सुबह चोट लग गई, या मुझे नींद नहीं आई, ये वो। तो सबसे पहले यू शुड ऑल थिंक दैट आई हैव टू परफॉर्म इन माई नेचुरल बेस्ट, इन माई पर्सनल बेस्ट। सो जब हम लोग ये प्रेशर लेना छोड़ देंगे जीतने का हर बार, तो ऑटोमेटिकली हमारा स्टेट ऑफ माइंड रिलैक्स होगा and we will be able to perform better in our particular game. And to uh, think like that, it's important to regulate your own emotions कि it's fine अगर हम लोग नहीं भी जीतेंगे तो भी it's not a big deal. It's fine if we are not happy, we don't really, you know, perform our best every day. It's fine. You have to accept yourself the way you are, and you have to be mentally aware of the way you feel. So being aware is important to really build your mindset. That is the first step, that you should be aware about your own self कि आपका जो थॉट प्रोसेस है वो नेगेटिव डायरेक्शन में जा रहा है या पॉजिटिव डायरेक्शन में जा रहा है। अगर वो नेगेटिव में जा रहा है देन यू शुड रियली डिस्कस अबाउट इट टू योर पीयर ग्रुप्स, आपके पेरेंट्स, आपके कोचेस। अगर आपको लगता है कि कोई चीज़ आपको परेशान कर रही है इन टर्म्स ऑफ योर गेम, यू शुड डिस्कस दैट and then take help and advice from people who are elder in your age, who can really give you that positive motivation. So that way you can really prepare yourself mentally. And of course exercising, having a healthy lifestyle will really help. So for example yoga, usme jo meditation techniques hai, that is one way to really balance your mind and take that stress out of you. So it's a combination of multiple things, that you exercise, you eat right, and then आपका जो thought process है अगर वो negative हो रहा है तो आप उसको discuss करें. And at the end of the day, I would want everybody of you, before you go to sleep, हर दिन जब हम सोने से पहले अगर हम 5 मिनट अपने साथ टाइम स्पेंड करें पूरे दिन भर के शेड्यूल के बाद, सोने से पहले 5 मिनट बस अपने बारे में सोचें कि आज हमने अपने आप को कैसे इम्प्रूव किया. It could be your game, it could be your personality, it could be your studies, it could be anything. So each day you should go to bed with a smile in your face that yes, I was able to improve today by even 1%. I think that will make you happy in the long term. That's all. Any other question? Okay, somebody has a question that I love fencing very much. So how to motivate myself to get up early in the morning to practice? Now this is a question. So if you really love your game, I'm sure you want to achieve a particular level, है ना? मतलब आप अगर fencing को पसंद करते हैं, तो आप चाहते हैं कि मैं धीरे धीरे I become a better player. Now to become a better player, you really need to practice, and morning time is the most important time for really help our mind and body because उस टाइम पर हम लोग सबसे ज़्यादा एक्टिव होते हैं, we are all energetic. So अगर आपको सुबह उठने में प्रॉब्लम है, that means your schedule, you have to improve your sleeping. So it's like a cycle. अगर आप रात में जल्दी सोएंगे, definitely आप naturally अपनी body automatically हमारा internal clock जो होता है वो हमें उठा देता है. So if you want to get up early, I would say you should sleep early, and automatically you will get this problem solved. Try that at least for a week. And still, if you're not able to sleep early, then you should practice your mind relaxation techniques, or probably during the day कुछ ऐसी या physical activity कीजिए जिससे आपको थकान हो and आपको नींद आ जाए.
ओके, एक बच्चे का क्वेश्चन है दैट हम जब ओपोनेंट को देखते हैं तो मुझे डर लगता है, मतलब आई फियर, सो व्हाट इज द सॉल्यूशन? सो ओपोनेंट तक पहुंचना, दैट इज द फाइनल स्टेप। उस पर्टिकुलर ओपोनेंट को फेस करने से पहले हमें अपने गेम में वी हैव टू अचीव अ लेवल। तो इस वजह से जो, अगर आपने मेरा प्रेजेंटेशन उस पर ध्यान दिया होगा तो उसमें मैंने कहा कि यू शुड बी अचीविंग योर पर्सनल बेस्ट, यू शुड बी प्रैक्टिसिंग every time, and you should be able to really improve on your own self. And it's a very systematic process कि धीरे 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 जब आप improve होंगे तो डेफिनेटली there'll be a time, एक पॉइंट आएगा जब आप अपने ओपोनेंट को फेस करने लायक हो जाएंगे या उससे जीतने लायक हो जाएंगे। बट स्टिल अगर आपको ऐसा लगता है कि आपका ओपोनेंट, आपके अंदर वो नर्वस फीलिंग आती है उनको देख के कि वो मुझसे बेटर प्रिपेयर्ड है, तो उस पर्टिकुलर टाइम के दौरान आप बस इतना सोचिए कि मुझे आज अपना बेस्ट करना है, मुझे जीतने या जीतने के बारे में नहीं सोचना है। एंड जब आप ये चीज फीलिंग अपने माइंड में लाएंगे कि आई वांट टू रियली परफॉर्म माय बेस्ट, तो डेफिनेटली आपका नेचुरली माइंडसेट काम हो जाएगा, आपको ओपोनेंट से डर नहीं लगेगा। क्योंकि हम डरते तभी हैं जब हमें एक आउटकम चाहिए, हम जब सोचते हैं कि हमें जीतना है तो हम लोग नर्वस होते हैं या फिर हमें डर लगता है कि हमारा ओपोनेंट हमसे बेटर प्रिपेयर्ड है। सो फॉर दैट I would say that you should really you should really think about improving yourself के जीतना हारना is secondary, important is that on that particular day I will give my best, and by this feeling your half of the pressure will be gone. आप जब pressure में नहीं होंगे तो definitely you will be able to overcome your opponent in a much better way. Somebody is asking how to teach our young children athletes soft skills. So I understand that जो young minds होते हैं, it's not very easy each time to really make them understand, because हम लोग कुछ चीजें maturity मतलब एक particular age के बाद ही समझ पाते हैं. But I think for that you can practice some activities, maybe some group activity or something. You can take help of the internet, or probably really ask for expert sessions wherein group activity में बच्चों को हम lessons दे सकते हैं in terms of the soft skills. So we can showcase some particular case studies, we can show some particular in form of movies, in form of gameplays and everything. So we can try a combination wherein that message is loud and clear to the children that in order to really win in your game, what are those traits which are important. So for example, agar it's a team game, let's say if it's a hockey thing, then individual player banna is important, but at the same time it's a team game, so you need to really make that relationship build up in your entire hockey team. So you should be teaching the child who's a let's say one player in that team. You should be telling the child कि जब तक आपका जो साथी है आपके गेम में, आपकी टीम में, जब तक उसका गेम इम्प्रूव नहीं होगा तब तक ओवरऑल हमारी टीम का गोल पूरा नहीं होगा. So you should be teaching the children this skill of really collaborating, coordinating, cooperative, and build those positive good relationships around. And जितना वो relationship अच्छा होगा कोच एथलीट का या फिर एथलीट का आपस में, they will be sharing ideas, they will feel more comfortable, and they will be more receptive. So I feel that
there could be activities which you can undertake to train them soft skill, and it's more important to communicate. You should be open, build that healthy relationship with your athlete, and just keep on talking. If whatever mental state they are going through, just keep an eye on that and just try and encourage, motivate them for giving their personal best and not winning all the time. So I think that should really help the children's. One child is asking, ma'am, how to stay motivated all the time? So it's a tough question. Even we are trying to discover that, because हम लोग को भी वो चीज it's not possible to really be motivated naturally, because we have our own natural limits. But yeah, important part is that जो मैंने जब स्लाइड शुरू की थी, वो पिरामिड जो 1 by 1 बना था, उसमें सबसे इम्पोर्टेंट उसमें जो पिलर उसका बेस था, that was dream, right? So when you have a dream, you should actually dream first कि हाँ मुझे ये चीज करना है, ठीक है, कुछ बड़ा. Once you have a dream around you, you should really start living that dream. कि फॉर एग्जाम्पल अगर आपको ओलंपिक मेडलिस्ट बनना है, ठीक है, कि आप चाहते हो कि एक दिन ऐसा आए कि भाई मैं ओलंपिक का मेडल लेके आऊं और प्रॉब्ली मेरा नेशनल फ्लैग, नेशनल एंथम प्ले हो, ठीक है. Now you just start imagining yourself in that role, that आप जब एक्चुअली में कोई ऐसा पर्टिकुलर वीडियो देखें जो उससे रिलेटेड हो, एंड एक्चुअली उसको फील करें उस मोमेंट को कि अगर मैं वहां पे होता या होती तो मुझे कैसा फील होता. तो जब जितना आप धीरे धीरे उसके बारे में सोचना शुरू करेंगे एंड आप अपने आप को उस जगह पे रख के देखेंगे, तो डेफिनेटली दैट मोटिवेशन विल स्टार्ट कमिंग टू योर ओन माइंड, कि आप उस चीज से अटैच होना शुरू हो जाएंगे. So I think that will really help in your day-to-day motivation ke I want to go to that level. So you have to imagine yourself, अपनी imagination को उस dream से connect कीजिए जो आपने dream देखा है, and I'm sure that will give you that everyday motivation to really focus on your target, which will help you achieve that dream. Okay, one child is asking how to handle failure. I feel very low for days when I did not win. So I understand this is a very difficult thing to handle. हम लोग जब सेल्फ एक्सपेक्टेशन कर अपने आप से कोई एक्सपेक्टेशन रखते हैं, या फिर हमारे जो कोचेस हैं, पेरेंट्स हैं, उनकी एक्सपेक्टेशन को हम फुलफिल नहीं कर पाते हैं, तो दैट क्रिएट्स दैट मेंटल प्रेशर ऑन अस. सो इट्स नॉट अबाउट पर्सनल फेलियर, इट्स अबाउट हमारे आसपास की लोगों की एक्सपेक्टेशन का फेलियर होना, जिस वजह से हम लोग नर्वस होते हैं. सो you have to accept one thing as young athletes, या फिर आपके पेरेंट्स को या आपके कोचेस को ये समझना पड़ेगा that winning every time is not possible. It is not possible. So there will be times जब आप fail होगे. So the way you handle failure is, first of all, you should accept that I can't win every time. अगर मैं 100 bouts खेलता हूँ, maybe हो सकता है मैं 80% जीतूंगा अगर मैंने बहुत अच्छे से प्रैक्टिस किया है, but 20% still I'll fail. So to manage that, you should really take failure as your motivation. It's not a bad thing to fail. जैसे मेरा जो फर्स्ट स्लाइड था, अगर आप लोगों ने ध्यान दिया होगा, मैंने 3 लोगों की आपको डिस्क्रिप्शन दी थी और मैंने कहा था कि फेलियर इज इम्पोर्टेंट, बिकॉज व्हेन यू फेल देन ओनली यू आपको रियलाइज होगा कि व्हाट इज योर पोटेंशियल. सो फॉर एग्जांपल, अगर अब्दुल कलाम जी फेल नहीं होते SLV में, तो उनको वो जो एनकरेजमेंट था या वो पैशन था कि मुझे नेक्स्ट अटेम्प्ट में अपना बेस्ट करना है, वो पॉसिबल नहीं होता.
Similarly, if you will not fail, then you will not realize your personal best in you, because आपके अंदर वो मोटिवेशन, अगर आप जीतते रहोगे हमेशा, तो you will never realize what it means to really fail and achieve your personal best. तो वो stagnation आ जाएगा. So it's good to fail. Important is that जब हम fail होते हैं तो we should not take it negatively. We should come out of it as a better person. We should learn from our failures. तो आप जब फेल होंगे तो आप घर जाकर या फिर जब भी आप अकेले हो, आप उस चीज़ के ऊपर सोचें, थोड़ा सा ध्यान से सोचें कि क्यों मैं आज फेल हुआ या मैं फेल हुई, क्या मेरी प्रैक्टिस में कमी थी, या मेरा दिन अच्छा नहीं था, या मेरा लेट्स से मेरा माइंड वाज नॉट रियली गुड उस टाइम पर. सो जस्ट थिंक अबाउट दैट रीजन ऑफ फेलियर, and then once you're able to understand that reason, then you should practice more and come out better. So that's the only way we carry on our life. There is no magical wand और कोई जादू की छड़ी नहीं है कि अच्छा आपको वो दे दी जाएगी तो आप हर दिन you will come out as a winner. So it's not possible. Okay, so how we balance sports and education? So for that, I think time management is one of the key, that we should फर्स्ट ऑफ ऑल टाइम मैनेजमेंट इसलिए इम्पॉर्टेंट है बिकॉज जब हम अपना टाइम ऑर्गेनाइज करते हैं ना, तो हमें एक्चुअली समझ आता है कि हमारे पूरे दिन में 24 घंटे में से कितने घंटे ऐसे हैं जो हम प्रोडक्टिवली यूज कर सकते हैं. ठीक है, अब उस टाइम मैनेजमेंट में हमें लेट्स से अगर हम 8 घंटा सोते हैं और अगर हमें 3-4 घंटे अपनी पर्सनल एक्टिविटी के लिए यूज करने हैं, तो हमारे पास फिर भी 12 घंटे हैं. ठीक है, अब वो 12 घंटे को आप कैसे मैनेज करते हो, दैट इज इम्पॉर्टेंट. So you should specifically put some time, मतलब आप अपनी स्पोर्ट्स एक्टिविटी के लिए टाइम रखें, डेडिकेटेड प्रैक्टिस टाइम, या आप अपने कोच से बात करके या फिर आप अपने पर्टिकुलर टीचर से बात करके यू क्रिएट अ टाइम टेबल इन अ वे दैट यू आर एबल टू बैलेंस, कि पूरे वीकली एक टाइम टेबल में आपके लेट्स से out of 6 days you will keep 3 or 4 days specifically for your sports activity, जिसमें 12 घंटे में से लेट्स से आपने 6 से 7 घंटे अपने स्पोर्ट्स को दिए, बहुत आपने प्रैक्टिस की रिगरस, और बाकी दिन जो हैं 3 से 4 दिन उसमें आप ज़्यादा फोकस स्टडी पे रख सकते हैं. तो इस तरीके से आप बैलेंस कर सकते हैं कि आप कुछ दिन आप स्पोर्ट्स को ज़्यादा फोकस करें, मतलब 70-80% ऑफ योर फ्री टाइम ऑफ योर अवेलेबल टाइम, and कुछ दिन you can dedicate to your studies, because to tell you all, education is very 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 important, because once you will जब आप अपने स्पोर्ट्स में आगे बढ़ेंगे अपने पर्टिकुलर फील्ड में, तो देयर बी टाइम जब आपसे सब लोग इंटरेक्ट करना चाहेंगे, आपसे इंस्पायर होना चाहेंगे, मोटिवेट होना चाहेंगे. तो एजुकेशन की हेल्प से हम ये सब बेटर तरीके से मैनेज कर पाते हैं. हम लोग फ्यूचर में भी हमारे करियर में वो चीज़ हेल्प करती है. सो वी शुड नेवर नेग्लेक्ट आवर स्टडीज. अगर प्रॉब्लम फिर भी हो रही है तो यू शुड टॉक टू योर टीचर, दे कैन हेल्प यू अंडरस्टैंड, दे कैन हेल्प यू विद एक्स्ट्रा लेसन्स, या आपके लिए कुछ सिंपल लेसन्स क्रिएट करे जा सकते हैं, या फिर आपको एग्जाम टाइम पे स्पेशल हेल्प दी जा सकती है. सो दैट वे यू really I think it's important for the coaches to understand here that the way you prepare a schedule for your athletes, it should reflect that balance. ये coaches की बहुत बड़ी जिम्मेदारी है that they should help the children balance this, because children's in their own way they will not be able to do this. They are very young, उनको शायद वो समझ ही नहीं आएगी वो चीज़. But as coaches, as administrators, it's our duty to help the children prepare a schedule or probably monitor it regularly, so that ये जो problem है balancing of sports and education, this gets resolved. So the question about how to develop confidence, this is
I think practice and practice and practice will help you be confident, because जब हम लोग एक गेम या एक पर्टिकुलर कंपटीशन में परफॉर्म करेंगे, लेट्स से हम लोग हारते हैं उसमें, हम वी फेल, देन यू विल गो बैक, आप अपने वापस घर में जाएं या फिर अपने फ्री टाइम में अपने बारे में सोचें, एंड यू विल नो दैट दिस इज द रीजन ऑफ माई फेलियर. आप अपने कोचेस से बात करें, उनकी हेल्प से यू कम डाउन टू अ पॉइंट विच विल हेल्प यू अंडरस्टैंड के इस वजह से मैच फेल हुआ या फेल हुई. उसके बाद यू start improving on that part. Okay, next time I will not repeat this mistake. So when you go next time, maybe you will do another mistake, but you will not repeat the same mistake. So this way, dheere dheere dheere, you will be able to really with practice you will be able to improve to the level that you are able to become a better sports person, and this will automatically build your confidence, because आप इतनी गलती कर चुके होगे that you will not fear any mistakes, or probably you will feel confident that I am better practiced. मैं हर तरीके से अपने आप को मैंने mentally prepare करा हुआ है, मेरा game अच्छा है, मैंने सब कुछ मतलब I've really worked hard. So that will give you a good confidence, and the key is that on that day, don't take pressure to win, just give your personal best. So that will help you retain your confidence and give your personal best. So I think okay, so the one last question, how to develop talking skills with sports person. So I'm not very clear on this. So are you saying that how to really communicate with your athlete, with your training group? If you can clarify that. It's a question from Mr. Akshay Patil. He wrote yes, ma'am. He wants to know about the communication skills only. He wrote yes. Okay, so talking skills. So I think it's important to really so talking may, I think there'll be two important topics which you'll be communicating to your athlete. First is about the game, कि आप game कैसे improve करें, आप अच्छा उसके rules, उसकी particular tactics, techniques. And second is about managing your athlete, कि आपने सब कुछ उसको सिखा दिया है, but still that child is not able to perform, या फिर वो nervous है. तो basically आपको दो level पे you have to communicate with your athlete. So in terms of your game, you have to improve. वो तो फिर आपका personal, you have to reread. You have to keep yourself updated with knowledge. Yeah, that is your sports teaching skill. That is separate. But in terms of your communication to your athlete for really managing the mindset, I think that is very important. So the key here is to observe actually first. You should, आपके पास अगर 10 या 20 आपका एक ग्रुप है, कोर ट्रेनिंग ग्रुप, आपको हर एक अपने एथलीट का पता होना चाहिए दैट उसका पर्सनालिटी टाइप क्या है, because every child is special, every child has a different personality. You need to really observe and understand your each athlete, and then accordingly उसके personality type के हिसाब से you should really start communicating with that athlete के अगर वो athlete को opponent fear है, आपको पता है उसके straight के बारे में, तो competition से just पहले आप उसको boost up करें. अगर वो athlete over confident mode में रहता है हमेशा, वो उसको लगता है कि वो best है, तो you need to really talk about it. तो इस तरीके से you have to observe and you have to really engage with your athlete
one-to-one. It's not a group talk. It is a one-to-one communication. And एथलीट के लेवल, उसके लेवल से मेरा मतलब है उसकी एज ग्रुप में जाके उसके स्पोर्टिंग लेवल के हिसाब से यू शुड रियली टॉक. यू शुड नॉट टॉक बिग वर्ड्स जो उसको समझ में भी नहीं आ रहा है. तो आपको उसके एज ग्रुप को समझना पड़ेगा कि मेरा एथलीट 10 साल का है या 15 साल का है. उस तरीके से आपको उसको समझाना पड़ेगा, बिकॉज सर्टन थिंग्स you would want to make them understand, they will not understand. So try and discuss, have regular communication, engage with your athlete group, and that way I think you can build that relationship and you can really start engaging your athletes. So I think that's what I feel is important, that you should observe and really engage one-to-one with everyone. So I think we're done with the questions, and thank you for the questions. They were very nice and relevant. Although I'm not an expert, I'm just I just presented what I feel is important for being successful. But still, if you have any questions or queries, you can always feel free to reach out to me or through your coaches also. Lastly, I would want to say that जब भी आप लोग को लो फील हो या कभी भी आपको ऐसा लगे that you know you can't do this, just give yourself some time. Just think positive about yourself that आज नहीं कर पाऊंगा या कर पाऊंगी तो हो सकता है अगली बार कर पाऊं. And keep watching motivational videos like the way I showed you in the end. So keep watching such videos which gives you that boost of motivation, energy, and probably help you relate कि आपके जैसे और भी बहुत लोग हैं जो सेम सिचुएशन से निकले हैं, but still they are able to bring they are able to pull themselves up and make their name. So yeah, and be in good people company. मतलब अपने आसपास के जो लोग हैं अच्छे लोगों के साथ रहें, अच्छी communications, you talk good things, be around positive people, and I'm sure you will be able to really